Erfitt var að horfa upp á þá veikustu, segir háseti á Júlíusi Geirmundssyni, þar sem nær allir veiktust af COVID. Fara hefði átt í sýnatöku í stað þess að láta menn vinna veika, en ekki líðist að andmæla skipstjóranum. Sérfræðingur í vinnurétti segir mál skipverjana einstakt í íslenskri sögu og að ábyrðin liggi hjá skipstjóra. Hægt sé að velta fyrir sér hvort grundvallar mannréttindi hafi verið brotin. Samtals hafa 19 sjúklingar greinst með COVID-19 á öldrunarlækningadeildinni á Landakoti. Tveir til viðbótar hafa greinst á Sólvöllum og Eyrarbakka en þeir komu af Landakoti. Enn verið að greina sýni. Í dag eru 45 ár frá því kvennafrídagurinn var fyrst haldinn á Íslandi. Krafan í ár að vinnuframlag kvenna í faraldrinum verði metið til launa en langflest framlínustarfsfólk er konur. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hefur hvatt landsmenn sína til að kjósa snemma í forsetakosningunum. Sjálfur gerði hann það í dag þegar hann kaus í Florida. Gott kvöld. Þriggja daga einangrun var í boði fyrir þá fyrstu sem veiktust um borði í frystitogaranum Júlíusi Geirmundssyni. Þremur vikum síðar var fyrst farið í sýnatöku. Háseti segir að eftir að þeim var tilkynnt smitið hafi þeim verið sagt að halda áfram að vinna. Arnar Hilmarsson 21 árs og hefur verið háseti á 15 túrum á Júlíusi Geirmundssyni. Af 25 skipverjum veiktust 22 af COVID þeirra á meðal Arnar. Veiðiferðin hófst 27. september. Sá fyrsti veiktist eftir 2 daga og var settur í 3 daga einangrun og eins var gert í næstu 4. Þá var kominn 6. eða 7. október. Og í kringum það leiti þá byrja ég að finna fyrir einkennum. Og varst þú þá settur í svona stutta einangrun? Nei, ég var ekki settur í neina einangrun. Varst þú mikið veikur? Já, ég fann fyrir svima, hausverk, hálsbólgu og hósta. Arnar hélt áfram að vera í káetu með þeim fyrsta sem veiktist. Þar slakaði hann ekki á, nei, hann vann allar sínar vaktir og hvíldi sig á frívöktum. Fljótlega byrjuðu einkenni svo að spretta upp alla áhöfn. Hræðilegt var að horfa upp á þá sem veikastur urðu. Sá sem var veikastur er einn harðasti maður sem ég veit og hann lét sig hafa það í einhverja 3 vaktir að vinna veikur. Svo var hann einfaldlega orðinn svo slæmur að hann bara gat það mögulega ekki. Það var bara erfitt að horfa upp og hann færa sig upp af bekknum og upp í sjúkraklefa. Hann segir að sér skiljist að beðið hafi verið að fara í land í sýnatöku. Þar sem að skipstjórinn hafði samband við sóttvarnalækni í byrjun túrsins, þá tóku við því eiginlega sem sjálfsögðu að þetta væri allt gert í samráði við hann. Auðvitað hlíti sóttvarnalæknir eða umdæmislæknir sóttvarna á Vestfjörðum að vita hafa hann heyrt af öllum þessum veikindum hvernig réttast væri að bregðast við. Sjálfum fannst Arnari ekki í lagi að haldið væri áfram með svona marga veika. Nei, það er alls ekki eðlilegt. Þegar farið var að landa síðustu helgi var það ekki vegna sýnatöku. Það var brælustopp og ekki hægt að veiða í brælu. Og svo þurfti líka að taka olíu. En það var líka farið í sýnatöku. Þannig að í rauninni var skimunin þriðja í forgangsröðun. 20 klukkustundum eftir sýnatöku á mánudaginn kom skipstjórinn til þeirra niður í stakkageymslu og sagði þeim niðurstöðuna. Það væri COVID-smit um borð og það var og sagt bara að klára aflan og hefja lokaþrif á skipun. Í þrifum felst háþrýstuþvottur með heitu vatni þannig að mikil gufa myndast. Einn veiku skipverjana fékk svo mikið í lunguna að hann þurfti frá að hverfa. En hreyfðu skipverjar ekki við mótmælum? Andmæli beinlínis gegn skipstjórunum á fristi togara líðst ekki. Skipverjarnir eru sammála að brotið hafi verið á þeim. En hvað finnst Arnari alvarlegasta brotið? Það alvarlegasta var að halda mönnum nauðugum við vinnu á meðan að þeir voru veikir. Arnar segir einu viðbrögð hraðfristi húsins Gunnvarar hafa verið almenna yfirlýsingu. Honum koma viðbrögð útgerðarinnar ekki á óvart. Hegðun HG í þessum koronavírus skandal núna er í nákvæmu samræmi við hegðun fyrirtækisins gagnvart starfsmönnum þar sem varðar öryggi og heilsu starfsmanna í fortíðinni. Ertu hvað hrættur að missa þína stöðu á skipinu út af þessu?
Tjáning mín á málinu er óendanlega verðmætari heldur en starf mitt hann borð. Fréttastofu barst yfirlýsing í dag frá Jónasi Eyjólfi Jónassyni bátsmanni fyrir hönd skipverja á togaranum. Hann segir að áhöfnin sé fyrst og fremst mjög sár yfir viðbrögðum útgerðar og skipstjóra í þessu máli. Þeir telji sig eiga betra og meira skilið en nístandi þögn. Þeir krefjist þess að fá heiðarleg svör hvernig var í pottinn búið. Augljóst sé að verkferlar hafi verið brotnir og ekki skýrt hvernig samskiptum var hagað á milli útgerðar og skipstjóra. Aflanum var landað úr júlíusi hér á höfninni á Ísafirði í dag. Matvælastofnun sagði að veri óhætt að vinna aflan eins og aðrar afurðir og engar líkur séu á að fólk geti sýkst af COVID-19 úr matvælum. Fréttastofa hefur ítrekað reynt að fá viðtal við forsvarsmenn fyrirtækisins en alltaf fengið neitun, bæði í dag og síðustu daga. Þá hefur skipstjóri togarans einnig neitað að tjá sig við fréttastofu. Við tölum við sérfræðingi vinnurétti í dag sem telur á mál skipverjanna sem jafnvel einsdæmi í íslenskri sögu. Megin ábyrgð á áhöfn skipsins liggur hjá skipstjóranum og skipstjórinn er náttúrulega sá aðili sem að útgerðin ræður til að bera þessa ábyrgð. Lára vísar til 76. greinar sjómannalaga þar sem segir að vanræki skipstjóri skyldur sínar við veika eða slasaða sjómenn. Varði það sektum eða fangelsi, alltaf tveimur árum eða fjórum ef sakirnar eru miklar. Þá sé réttarfar sjómannalaga ólíkt öðru refsiréttarfari að því leiti að ráðuneyti hafi úrslitavald hvort ákært sé. Lögreglan á Vestfjörðum skoðar nú hvort hefja eigi rannsókn á málinu. Þegar maður skoða það hvort það hafi dómar gengið, á grundvelli eða út af þessari 76. grein og þegar maður leitar eftir dómum með vísan til þessari greinar þá finn ég ekki neina dóma. Það er eins og að það hafi ekki rétt á þetta ákvæði í sjómannalögum fyrir að þá núna. Þannig að þetta er jafnvel í sögulegu samhengi alveg einstakt mál. Já, það sýnist mér. Skipverjar segja þá að samskiptabann hafi verið sett á og þeim ekki leyft að ræða veikindin á samfélagsmiðlum eða við fréttamenn. Út frá almennum sjónarmiðum með málfrelsi og tjáningafrelsi þá getum við velti fyrir sér hvort að þarna sé ekki verið að brjóta grundvallar bara mannréttindi á mönnum því að fyrirskipa þeim svona hluti. Erfitt sé að finna sambærileg tilvik. Þetta minnir kannski á mál sem að koma upp á stríðstímum. Þar sem að er að ræða að skip verður fyrir árás annars skips eða eitthvað slíkt. Þetta er ákveðin neyðar ástand sem að kemur þarna upp og þá verða aðilar að bregðast við út frá neyðinu sem er komin upp. COVID-smituðum sem liggja inni á Landspítala hefur fjölgað 12 milli daga. Í gær greindust 76 innanlands með veiruna. 16 utan sóttkvíar, nærri 30 þeirra sem greindust í gær tengjast hópsýkingu á Landakoti. Í dag hafa greinst sjúklingar sem hafa verið færðir af Landakoti ná aðrar sjúkrastofnunir með það að markmiði að létta undir á Landspítala. Hólf Hudani yfir stjórn spítalans hefur fundað stíft stöðuna í dag og síðustu dag, er það ekki rétt? Já, og það var seint á fimmtudag sem að smit greindist á Landakoti bæði hjá sjúklingum og starfsfólki og síðan þá hafa 10 sjúklingar verið færið hringað á Landspítalann. Páll Matthíasson, forstjóri spítalans, hversu útbreidd er þessi sýking? Já, við vitum það ekki alveg. Þetta er klassasýking í mjög viðkvæmum hópi á Landakoti og sem sagt við höfum verið að skima og rekja síðan smit bæði innan Landakots og innan spítalans og síðan líka á stofnanir þangað sem sjúklingar hafa farið. Ég var nú bara þar fréttir rétt áðan að 3 sjúklingar til viðbótar hafa bæst við með COVID-sýkingu á Landakoti þannig að við höfum ekki ennþá náð alveg í kringum þá sýkingu eins og ég vonaðist til. Og er grunur smit á öðrum sjúkrastofnunum þangað sem sjúklingar hafa verið sendir? Já, við vitum það er staðfest að það var smit á Eyrabakka á Sólvöllum, 2 smit þar. Og við erum síðan í rauninni bara að fylgja því eftir og skoða hvort að smit gætu einni hafa orðið á öðrum stöðum. En við vonum auðvitað það besta, við verðum að óttast það versta og í rauninni fylgja því eftir til enda. Er þetta fólk alvarlega veikt og verða mögulega fleiri læðir inn á spítala? Já, það er alltaf alvarlegt þegar að veikindi kom upp í svona viðkvæmum hópi. Enginn þessara sjúklinga er á gjörgæslu.
En hins vegar hafa 10 verið fluttir hér yfir á Landspítalann í Fossvogi vegna COVID-veikinda sem að segja nokkuð. Og telurðu að smitum megi enn eftir að fylga? Ég vona svo sé ekki en ég óttast og ég held að verum að gera ráð fyrir því að við séum ekki búin að sjá fyrir endan á þessari klasasýkingu og já, það muni fjölga áfram. Er búið að rekja hvernig þetta smit komst inn á Landakot? Við erum að rekja það. Það má segja að í raunni í nær öllum tilfellum það sem sýkingar hafa komið upp á heilbrigðisstofnunum, þá það vegna þess að starfsfólk komið með sýkingar inn og okkur virðist að þannig sé einnig í þessu tilfelli. Þrátt fyrir að fólk fari mjög varlega og sýni ytterstu smitgátt, þá þetta býsna skæðveira og við verðum enn að brýna fyrir starfsfólki, heilbrigðisstarfsfólki, að gæta ýtrustu varúðar og smitgáttar og auðvitað ef að fólk hefur minnsta grunum að það sé eitthvað veikt fyrir eða hugsanlega komast upp veikindum að það sé þá heima. Kæra þakkir fyrir þetta, Páll, og við fylgstum sjálfsög áfram með. En við þetta má bæta að almannavarnarnefnd höfuðborgarsvæðisins hefur ákveðið að leyfa íþróttir barna innanhús eftir helgi. En við kveðjum hérna í bili. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný. Og þá vestur haf. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, kýs snemma í forsetakosningunum þar í landi eins og fjöldi Bandaríkjamanna. Hann kaus á Palm Beach í Flórida í morgun á kjörstað og bókasafni, ekki fjarri golfvelli sínum. Trump á hús á Palm Beach og var þar og ferði í kosningabaráttunni. Hann hefur hvatt fólk til að mæta frekar á kjörstað en að senda atkvæði sitt með pósti. Þá hefur hann einnig hvatt fólk til að kjósa snemma og jafnvel til að kjósa oftar en einu sinni. 55 miljónir Bandaríkjamanna hafa þegar skilað atkvæði sínu fyrir kosningarnar sem fara fram 3. nóvember. Það eru mun fleiri en höfðu kosið 10 dögum fyrir síðustu kosningar. Vegna faraldursins vill fólk forðast mannmerðina á kjördag. I hear we're doing very well in Florida and we're doing very well. I hear every place else. So thank you very much and you're going to be very busy today because we're going to work you hard. Who did you vote for today? I voted for a guy named Trump. Thank you very much, everybody. Það dugir ekki að þakka konum fyrir að sinna mikilvægum framlínustörfum í faraldrinum, heldur þarf að meta framlegð þeirra í kaupi og kjörum. Þetta segir formaður Kvenréttindafélags Íslands. Ekki var hægt að halda kvennafrídaginn í dag vegna samkomubannsins. Í dag eru 45 ár frá fyrsta kvennafrídeginum á Íslandi. 90% kvenna lögðu þá niður störf til að sýna mikilvægi þeirra vinnuframlags og fylltu liði á Lækjartorg. Atvinnulífið á Íslandi lamaðist. Síðan hefur leikurinn verið endurtekinn 5 sinnum, 1985, 2005, 2010, 2016 og 2018. Síðast fylltu konur Arnarhól, en slíktir að sjálfsögðu ekki inn í myndinni í dag vegna kórunuveru faraldursins. En faraldurinn hefur ekki hvað síst áhrif á líf kvenna. Mikill meiri hluti þeirra sem sinna nauðsynlegri grunn þjónustu í faraldrinum og í framlínustörfum eru konur. Þær eru 75% af starfsfólki í heilbrigðis- og félagsþjónustu, 73% kennara og 57% starfsfólks við verslun og þjónustu. Það er þeim að taka að samfélagi sé þó gangandi og við getum bara ekki þakka þeim nóg mikið helgju. En á samanskapi ekki nóg bara að þakka, konur lifa ekki á þakklætinu einu saman. Heldur þarf þessi viðurkenning að þeirra störfum og framleiði samfélagi þarf líka endurspeglast í kjörum þeirra. Annar fylgifiskur faraldursins hrun ferðaþjónustunnar sem hefur gert það verkum að margar konur af erlendum uppruna sem sinntu meðal annars þrifum og þjónustu hafa misst vinnuna. Þeirra staðir eru bara mjög erfitt. Margar þeirra hafa farið að vinna umönnunarstörf, hjúkrunarfeimilum, en ekki allar. Heimilisofbeldi hefur aukist í faraldrinum, en í samkomubanninu í vor voru 11% fleiri tilkynningar heimilisofbeldi en undanfarin ár. Og það er eitthvað sem held ég allt samfélagi þarf að hafa virkilega áhyggjur af. Norðaustan hvassviðri gengur nú yfir landið. Björgunarsveitin Strákar á Siglufirði fékk að minnsta kosti 5 beiðnir aðstoð vegna fjúkandi lausamuna, svo sem þakplatna, fiskikara, vinnuskúrs og ruslatunna. Í Njarðvíkurhöfn var Björgunarsveitin Suðurnes kölluð út til að aðstoða tvo báta sem lentu í vandræðum. Verið var að sjósetja skútuna Lóu og fékk dráttarbátur sem var að aðstoða við sjósetninguna taug í skrúfuna sem slitnaði á milli þeirra. Skútan strandaði á steini en dráttarbátinn rak upp í grjótgarð utan við slippinn. Engum var þó mynd af.
Heilbrigðisstofnun Austurlands er í fremstu röð í fjarlækningum samkvæmt nýrri samnorrænni skýrslu. Læknar í Reykjavík og í Svíþjóð skoða sjúklinga á Austurlandi gegnum netið með aðstoð hjúknarfræðings. Á heilsugæslustöðinni á Eskifirði er eitt af fjórum fjarlækningatækjum á Austurlandi en hinn er á Egilsstöðum, Borgarfirði eystra og Djúpavogi. Þau fara á flakk eftir þörfum og eru búin margskonar myndavélum, hjartarita, öndunarmæli og hlustunartæki til dæmis. Sællar Róland. Sællastu segir Rón. Herði, og heyrðu þokkar Límer, okkur. Bara mjög vel. Glæsilegt. Herði, við þurfum aðeins að kíkja hérna, skoða eitt, tvei eyri hérna. Það sem við höfum ekki lækni starfstæðan á staðnum, þá getum við tekið, ég meina verið í sambandi við hann í gegnum tölvina, en nýtt sem sagt tæki myndavélar og tæki sem hanga hérna við til þess að ná upplýsingar. Þetta gerir okkur kleift í minni héruðum. Til þess að manna læknarþjónustu leysi þarlegandi að einhver leiti mönnunarvanda minni hér að það eða það sem er langt á milli. Það er mjög gott að nota þetta til dæmis fyrir börn. Þá getum við skoðað þau og í eyrun og þá kemur það upp á skjá. Þannig að fjarlæknirinn okkar sem er staddur í Reykjavík eða jafnvel í Svíþjóð getum metið hvort það séum eyrnabólgu að ræða og sett á sýklalyf ef þarf. Fram kemur í skýrslu Nordregio og Norrænu velferðamiðstöðurinnar að án slíkra lausna sé hætta á að rekstur heilbrigðisþjónustu verði of þungur og versni á sumum dreifbýlissvæðum. Brunhildur, dragðu andan djúft inn nefið og svo út munni. Það eru hrein öndunarhljóð og hvorki brak né íl yfir lunga. Að sumir leiti þá erum við að hérna, í raun að gera hluti sem að eru af meiri gæðum heldur ný venjuleg viðtali. Af því að það er tækifæri til þess að skrá meira, það er tækifæri til þess að taka myndir, taka upptökur af hlustuninni, til þess lungnahlustun og hjartahlustun. Við getum gemt allar upplýsingar sem við söfnum á stafrænu formi, þannig að skoða þetta aftur og fylgjast með hvernig hlutinni breytast yfir tíma. Sko. Það er einn af stóru kostunum við þessa vél. Sko. Og núna þegar við höfum verið 2 ár að þróa þessa þjónustu í okkur að þá sjáum við ennþá frekari möguleika á að nýta þessa tækni, tengingu við fleiri sérgreinar, tengingu inn á hjúkrunarheimili og fleira. Formaður vináttufélags Asera á Íslandi segir stöðuna í Nagorno-Karabakh mjög slæma. Fólk tínir lífi hvernig einasta dag, þúsundir hafa neyðst til að flýja heimili sín vegna stríðsátökana. Ekkert látir á stríðsátökum yfirráð yfir héraðinu Nagorno-Karabakh. 2 vopnahlé sem boðið hafa verið hafa ekki breytt neinu þar Héraðið er innan landamæra Azerbaijan en meiri hluti íbúðar er frá nágrannaríkinu Armeníu. Vladimir Putin, forseti Rússlands, lýsti því yfir í vikunni að nær 5.000 manns hafi fallið síðan átök brutust út 27. september. Samkvæmt opinberum tölum Armeníu og Azerbaijan er fjöldinum 1.000 manns. Þetta fólk í borginni Stepanakert leitaði skjóls fyrir átökunum í kjallara í skóla. Þúsundir hafa neyðst til að yfirgefa heimili sín. Þetta er um einja dróiðunni og sýða náttíti. Ná væni væðu tólkan stofum að þessi gíli, bæði þetta. Tólkstu að við að bomba, pappa, hvað voru. Ну это, так сказать, если это перемирие, пускай это такое перемирие увидит весь мир. Sakir Jón Gasanov er formaður vináttufélags Asera. Hann segir að á sínum tíma hafi allir Aserar flúið svæðið og ríkið vilji ná yfirráðunum aftur. Þá getur fólk flytja snúa heim til þín og búa þar og eftir við getum setjað saman og ráða Nagorno-Karabakh máli. Ertu bjartsýnn á að það verði hægt að leysa þetta? Já, ég vona það. Bara þetta er ekki gott sem hverjum degi fólk er degi og degi ung fólk og krakkar og konur og allir bara degi hverjum eins og degi. Utanríkisráðherrar Armeníu og Azerbaijan funduðu með Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna í gær, hvor í sínu lagi. Átökin hafa haldið áfram eftir þá fundi. Bæjarstjórnin í Fjallabyggð kannar nú leiðir til bjargar Siglunesi sem liggur milli Siglufjarðar og Hlíðensfjarðar. Mikið landbrot hefur verið á nesinu undanfarin ár og segjast aðkunnugir að höfnin á Siglufjörði verði ónothæf verði nesinu ekki bjargað.
það eru svona kannski 10-15 ár síðan að þá var allt þetta svæði hérna grasi gróið og þessir steinar þarna voru ekki komnir í ljós einu sinni. Og eins og við sjáum að þá er þetta á hraðri leið að fara til fjandans. Jörðin Siglunes lagðist í eyði árið 1988. Siglunes er ekki alfara leið og þangað þarf að fara með bát frá Siglufirði. Töluvert landbrot hefur orðið á nesinu undanfarna áratugi og gróður þekja minkað mikið. Hagsmunasamtökin Björgum Siglunesi vöktu athygli bæjaryfirvalda á málinu. Það er örugglega mjög stutt í það að það opnist hérna á milli og þegar það er orðið opið á milli að þá náttúrulega kemur gapið með, til með að stækka mjög hratt og þá verður mjög mikil hætta á því að þessi góða höfn inn í Siglufirði að hún verði bara þú veist, ónothæf að einhverju leiti. Og þetta geti gerst bara á allra næstu árum? Já, mjög sennilega, ef ekkert verður að gert. Árið 2011 gerði fornleifavernd ríkisins úttekt á Siglunesi þar sem landbrot var metið. Kom þar fram að gróður þekjan á nesinu hefur hopað tæpa 30 metra frá árinu 1950. Ekki hefur verið reiknað út hvað nesi verður lengi að brotna alveg niður en ljóst er að eftir því sem það minkar gengur niðurbrotið hraðar. Valgeri leggur til að reistir verði varnargarðar til þess að verja nesið. Þannig hafði nú ekki verið dónalegt að fá fossana sem voru rifnir á Indlandi og sökkvaði mjörna norðan við. Þeir hefði nú verið fín brunnvörnmaður. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það er útlit fyrir áframhaldandi norðaustan hvassviðri í kvöld og nótt og rigningu á austanverðurlandinu. En dregur smám saman úr bæði vindi og úrkomu á morgun, fyrst austan til á landinu. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þá ætlum við að fara yfir það sem íþróttadeildin býður upp á í kvöld. Sundmaðurinn Anton Sveinn McKee gerði sér lítið fyrir og setti Norðurland á Íslandsmet í 200 metra bringusundi í dag. Crossfit stjarnan Katrín Tanja Davíðsdóttir tekur þátt í heimsleikunum í crossfit í Bandaríkjunum og byrjaði fyrstu æfingu dagsins vel. Og á Spáni var mikið undir þegar erkifjendurnir Barcelona og Real Madrid mættust í El Clásico og nóg var að vera í enska boltanum. Við skulum þá rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Erfitt var að horfa upp á þá veikustu, segir háseti á Júlíusi Geirmundssyni, þar sem nær allir veiktust af COVID. Fara hefði átt í sýnatöku í stað þess að láta menn vinna veika, en ekki líðist að andmæla skipstjóranum. Sérfræðingur í vinnurétti telur málskipverjana geta verið einstakt í íslenskri sögu og að ábyrðin liggi hjá skipstjóra. Hægt sé að velta fyrir sér hvort grundvallar mannréttindi hafi verið brotin. 21 sjúklingur hefur greinst með COVID-smit tengt hópsýkingunni á Landakoti. Forstjóri Landspítalans segir smitið líklega hafa borist inn með starfsmanni og býst við fleiri smitum jafnvel á fleiri sjúkrastofnunum. Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur hvatt landsmenn sína til að kjósa snemma í forsetakosningunum. Sjálfur gerði hann það í dag þegar hann kaus í Flórida. Þessum fréttatíma er lokið, það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ru.is. En við segjum þetta gott að sinni, verðið sæl.